Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram bái, bála asó buli acá gorí, ar bála tákibálla dua gorí. Yar baade yián tó ekkán, yar ekkán Space News or hóbor. Eçé uggwá zennúa suk bandiya uggwá manúic dehóra, ibá óiye de uggwá Rohingya. Yián buzái dibar agottú báiyaindóre dui sairgwá hotá hoi, táki ekkán cúndor gorí buzí faibar, hás gorí Rohingya maa boin ar baf báiyain ókkol, ziín Bangladecor maze asó onora. Edde hottú militari zalem hókumote de asé, Rohingya refugee ókkolore wafes nizaibólla hoiyóre de asé, dhoilla bodhoilla faida ókkol dehár, lifin ókkol der. E zomin ókkol de asé hondilla hondilla, mani faida ókkol dehár. Bangladec loi de asé, e dine añára dine dece de asé, razi zobbot óiyore, mani Rohingya ókkolore de asé, wafes loi aiyóre, 1000 Rohingya age ainnúm, córut diye, hé mozin de asé manúic inor maze fas óile, ítarare wafes ana zaibo. Ítaralla eçé de asé kemor maze iyai rakíbo. Eçé de asé tarar dabai óite, tarar de asé mani lawaka óite, ziín gora fore hókumotor kaida kanun mozin de asé, department ókkol direct ítara de asé mozin goríbo, tarar zaga maze tarare gór dibo. Endilla hodin ziín de asé kalam fadi, fadi nadi ziín hotá hoiyóre de asé, Rohingyare suk bandi dito sar, duniyare suk bandi dito sar, duniyar pressure ttu homibólla. Ar edde hottú ki gorér, e hóbor yián maze leikké mor báiye. Eçé suk bandiyore dehá dibo, idu Rohingya. De Arkan Express News ttu leikké de yián maze, uttú headline maze leikké de, Aikkafor airport or maze uggwá Rengunottu aiyé de Rohingyare dóri félaiye, dórat foijje. En hoiyóre headline maze leikké, yián ttu leikké de, Arkanor military airport maze de asé, lawaka hoó de immigration e goto giyói de 28 tarík February re goto hailla eriya, goto hailla bibinno time or maze MAI hoó de ekkán airline hábor jahaz. Yián goríyore aiyé de Rengunottu aiyé de uggwá musafer. Íbar de asé, Mapuni hoó de íbar de asé, nengi sizai geppe zenno asé, yián de asé, cek goródde héçe. Uggwá Rohingya de asé, dórat foijje, dóijje de ki hoi, íbar Mapuni zenan asé, yián maze hoó de golti asé. Hé, golti no táile yó Rohingya dikkirar golti asé, en hoi dóijje diya. Íbar Mapuni zenan asé, immigration or check or maze de asé, yián maze, tuáñr Mapuni maze golti asé, en hoi de asé, íbare dóri félaiye buliyore, ye kaine zin hoó de ekkán hóbor hábos yián maze leikké de yián zoriya zana giye en hoó de. Yián ttu leikké de yián mamela óiye, manúic íba de asé, Rengunottu wafes aiyé de Arkanor maze, aiyé de manúic íbar nam óiye de Sadin, bafor nam óiye de Mahmud Hasan. Íba bóle Lemma Kiyuwa hoó de ekkán fara Mambarar elaka. Yián maze táki de uggwá manúic 2018 September macor maze de asé íba Rengun giyíl goi. Rengun zaiyóre Tanyamiu hoó de ekkán cóoror nam. Zara Rengun giyé hoi faro sini ke gilise. Zara giyé tará siniba. Tanyamiu hoó de yián de asé beci lamba doriya, Bormar Sri India foijjonto foóñiccé. Ei Audi doriya hoó de yián kuná lamba, Tanyamiu hoó de yián. Ei Tanyamiu fara gile mo ful íba beci dhoóñr ful, lamba ful. Doriyar mazottu diyé de ful íba fara gile ókole gile mottor ziyán cóor lotfa, yiánor nam óiye de Tanyamiu. Giya Tanyamiu, yián Tanyamiu cóor, yiánor nam. Doriyar nam baade cóor yiánor nam raikké de. E Tanyamiu cóor yiánor maze de asé íbaye gór bára goríyore bóle ham goríyore de mani soilto de uggwá manúic. Toi íba de asé Bamma Arkanor maze táki giyói, Barma, Bamma de asé gat ocúk biyaram buli hóbor fúinnerar, íbaye de asé Bammare saibálla buli aiyé de en hoiyóre zanaiyé íbaye. Buijjó ni, íbaye en hoiyóre hoiyé. Te héçe de asé, íbare de asé dóri félaiye de. Héçe de asé dórat foijje buliyóre, zana giyé en hoó de. Buijjó ni, saiyó motto. Íba Rengun elaka Tanyamiu maze zaiyóre de asé íbaye, gór keriya goríyore de asé íbaye. Héçe ham horos gorí táki de uggwá manúic Bammattu ocúk óiye hoiyóre ar Bammare saibálla aiyé de héçe de asé, Aikkafor airport or maze immigration or check or maze dóri félaiye de íbare. Photo maze golti asé, en hoiyóre golti no óile golti report kela sokol sutu hotá dibar Rohingya de yián, buijjó ni? E dilam dóri félaiye buli zana giye en hoó de eriya. Yar baade nize ttu leikké de, February goto giyói de 17 tarík din beinna yó, Arkanor Kyokpro hoó de Kyokpro diba airport asé, airport or maze de asé, KBZ hoó de ekkán hábor jahazor airline, hábor jahaz yián gorí aiyé de zadde duwá Rohingya. Kyokpro lezittu de asé, mani, airport ottu duwá Rohingyare de asé, dóri félaiye. Buijjó né? Military ókkol asé, ítara, duní zonore dóijje de asé, en hoó de eriya. Goto 27 taríkor dino. Buijjó né? Yián ttu leikké de, e zalem military ókkole de asé, Luimi Udin táipa goijjé de Rohingya ókkolore Arkanor maze, baade Rohingya ókkolore Luimi Udin táipa gorí baade de asé, e Rohingya ókkolore de asé, ítara aijjó zat forok gorí, dórmo forok gorí, zulum gorí din de asé, aijjó zari asé, hín aijjó bon no goré. Zone iín aijjó salu rakí diyé, endilla dórmo forot, zat forot gorí ere de asé ítara, aijjó Rohingyare de zulum askal gorédde endilla beca beci asé. Iín aijjó de asé ítara, ma Rohingya ókkolore loitto zoitto no der. Toi iín de asé ítara Rohingya ókkol de asé lorasora goillé mottor tuáñra kanunor kélaf goijjó, hoiyóre de asé ziyán tará zalemana hórkotor kanun hodún banai dikké Rohingyalla buli hás gorí, hé mozin de asé ítarare dóriyore gair kanuni goijjó hoiyóre dóriyore ziyól marer. Upudir maze de asé ziyán banai dikké, híin de asé Rohingyalla buli hás gorí de asé zalemana hórkot hodún honó kanun no, hí bana sirif Rohingyalla banai diyé, Rohingyare ziyól maribálla, Rohingyare duk dibálla. Toi tuáñr loitto zoitto no, toi kiyá zaibálla ejazot nai. Hé, en hoiyóre dórer, yar bade tuáñr yián nangin de asé, si zaiga asé, yián maze de asé, tuáñr to nangin de asé, si zaiga táileyó, yián maze golti asé, en hoi dóriyore, ítara dóitto mone hoilé, ó Rohingya de tala. Dóriyore de asé, ó kanun mozin tui de asé, gair kanuni goijjós, e kanunor kélaf goijjós, en hoiyóre upudir mozin, upudir honna, ó Rohingyalla banai dikké de zalemana hórkot. Hé, kanun hísabe banai raikké de, kanuni zulum goríbálla, gair kanuni upude, híba mozin de asé Rohingyare dóri dóri ziyól marer de, endilla beca beci, de asé, hámica de asé, endilla marer de, endilla asé, endilla zulum gorer de, endilla asé, en hoór deriya. Toi hotá óilde mor bái en, refugee ókkolore zalem military ókkol de asé, wafes nizaibálla sare dhaáttu. Duniyare de asé, libuni ókkol der, Rohingyare libuni ókkol der, héçe Bangladece yó sáñt der, ar kessú Rohingyare dhai dhoóñr kúala de ítara de asé, háin ókkol ítara, ítara fúañti sáñt diyóre, e military re, e Rohingyare de asé, suk bandi búk búla fekka dile ze ere de asé, tarar zaga tarare gór diyum, hé, tarare de asé, solafira goríbálla, en goijjum, en goijjum, holla, ín kiccú no. Decór bútore asé de híinor hálot sói bazi. Loitto soitto no der. Manúic ibá to nai ze si zaiga asé yó. Híyan maze golti asé, ba sunna kane golti asé, en hoiyóre dóriyore de asé íbar kanuni karwai goríbo hoór de. Kanuni karwai goríbo mane, íbare dóriyore ziyól maribo. Bazi ókkol deikkó na hálot. Héçe na aró tuáñra, añára zaibálla saidde. Military hókumot zoto bosór asé héçe, Rohingya ókkol, militaryr honó hotá, honó libunir maze añárattú no foribo, héçe Arkanor zominor maze kodom rakíyo no fariba. Kanuni kodom zodi rakíto mone hoódde óile, onora azadi soódde óile, zulumottu basibálla soódde óile, duniyare insaf di de, hé, nengan ragar insaf mozin, faisala mozin, duniyar safety loiyóre Rohingyattu héçe za foribo. Tar bade zodi hámaká añárattú za foredde endilla hoilé, ó de, ó de torika bówa. Allah, Allar nobi hoiyé de torika mozin aiyóre, moidanor maze lami juddo jihad gora foribo, hátiyar dóriyore Allahu Akbar hoi lami foribo bazi ókkol. E diyan rasta asé de, buijjó né? Toi híyan zodi goitto mone hoódde óile, onorattu duniyar insaf diyó de, Rohingya ókkole insaf diyó de, duniyar insafe faisala zendilla gore, hé mozin zaibálla añárattu okto íbar intezar gora foribo hoódde. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.